Federasaun Futeból Timor-Leste hetan ona sinál pozitivu husi FIFA atu hadi'a kampu FFTL ne'ebé daudaun ne'e kondisaun hahú aat. Kampu Federasaun Futeból Timor-Leste Demokrasia Dili hanesan úniku kampu sintétiku ne'ebé hetan apoiu husi Federasaun Futeból Internasionál FIFA iha tinan hirak liubá. Maibé oras ne'e daudaun kondisaun kampu refere hahú aat, tanba durante ne'e utiliza ba treinamentu no mós kompetisaun. Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, Nélio Isaac Sarmento, foin lalais ne'e hateten katak federasaun hato'o ona proposta ba FIFA atu hadi'a no hetan ona lampu verde. Não, ita-nia kondisoens mak ida-ne'e, ita-boot sira hatene katak be kampu be sentru treinamentu sira federasaun ne'e, ne'e projetu FIFA nian. Ita hahú iha tinan hirak liubá 2008 nian. Tanba ita uza beibeik, nia nunka para deskansa, tanba ita uza labarik ki'ikoan, ema boot uluk ne'e treinu beibeik, treinu beibeik, treinu beibeik. Depois udan mós mai, udan mós tun, ita treinu nafatin, entaun estraga ninia be borraxa sira ne'ebé kaer be du'ut ne'e, du'ut be sintetis ne'e nabeen tiha ka lae. Entaun nia komesa nakloke. Ida-ne'e fó impaktu ba ita-nia kampu. Liuliu, dala ruma ita hakarak halo jogu sira ne'ebé envolve ekipa barbarak tuir treinu, mas ita haree ba kondisoens ne'e, ita triste, mas ida-ne'e mak ita iha. Entaun, hanesan ohin ha'u hatete katak ne'e projetu FIFA nian, ita iha second project, ne'ebé FIFA nia regras iha, iha tinan kotuk ita apply ona, para atu bele hetan fali mudansa ba kampu. Ita hein de'it agora desizaun husi FIFA iha tempu hirak ne'e, bainhira kuandu FIFA fó desizaun katak simu ita-nia pedidu ba infraestrutura liu ba manutensaun ka reabilitasaun ba kampu ne'e aseita, quer dizer que projetu bele la'o iha tempu tinan ne'e. Ne'e mós hotu-hotu sei depende ba mós kona-ba be pandemia COVID ne'e. Se FIFA halo desizaun tiha mós, por ezemplu, matéria sira tenke mai husi liur, ne'e? Ema tékniku sira ne'e mós tenke mai husi liur, buat sira hotu. Ne'e mak ita sei haree kestaun ne'e, mas ha'u fiar katak FIFA fó lampu hijau ba situasaun ida-ne'e. Se ita la hetan tinan ida-ne'e, mais ou menus tinan oin karik ita bele hetan autorizasaun ba apoius hadi'a kampu ninian. Nélio hatutan tan katak, kampu ne'e sei hadi'a inklui monta tribuna no lampu hale'u atu nune'e jogadór sira bele utiliza hodi hala'o jogu iha tempu kalan. Tanba ita iha projetus rua, projetus tolu, ida ba duni kampu ne'e, lapangan sintetis ne'e, ne'e projetus ne'e FIFA mak sei hanesan fina kontrolu, sira maka manda ema rasik, sira mak halo prosesu tender iha FIFA, depois sira mak manda ema ne'ebé kompañia manán, nia mak sei mai halo projetu sira-ne'e. Tanba kampu estatik, estetik ne'e tenke expert mai duni husi FIFA, sira mak hatene. Depois, iha tan projetu ne'ebé ita bolu naran atu halo tribun ba fatin ida-ne'e, ho mós lampu, lighting. Para ajuda mós tempu treinamentu iha kalan nian, para bele fasilita jogadór sira hotu, labarik, liuliu ba labarik sira kalan nian, ou senior sira-nian kalan, ou labarik sira-nian kalan, depende ba sira federasaun sira. Maibé prontu, importante liu mak ita hein de'it, kuandu FIFA aprova ona projetu sira-ne'e, ida-ne'e bele hahú. Kampu ne'e rasik tuir loloos utiliza ba hala'o de'it treinamentu, maibé haree ba kondisaun kampu iha rai-laran ne'ebé limitadu, obriga federasaun tenke utiliza ba hala'o liga. Daudaun ne'e, maske ho kondisaun ne'ebé grave, maibé utiliza hela husi jogadores selesaun nasionál ba atividades treinamentu, no sei utiliza mós ba liga feto ne'ebé sei hala'o iha fulan Agostu mai. Arminda Carvalho, Jerry Madeira, reportajen desportivas.